Iwe fokkun pwan nekunion annim ngenikich meinisin. Kinisou chapur ngeni Kot ren ei manau me pochokun a fang ngenikich. Akkaewin ren an a pwan mut ngenikich ach sipwe pwan tongeni chiechi fengen won pwipwi souneng Paipen a Apasa Live. Me mwen ach sipwe soposopono, mut ngeni upwe kan pwan introduce-ini pwan chiechiach kei. Akkaewin ren nouch ei host ren Paipen a Apasa Live, ren Brother Alex Rumoniong, nekunion annim ngonuk pwipwi. O, fokkun nekunion annim, nekunion annim. Kinisou, kinisou chapur, ifa usun ikenai? O, mwa met aten. Wesewesen chok, ise complain. Kinisou. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Give me just a few seconds. Tiwe chok umenuki ai upwe hook up-ini om na mic, kose mochen kopwe kan mut ngeniei. Upwe kan chok mo hook up-ini om na mic pun ua realize-ini nge ai mwanino me ikenai. All right. Ai niki re ir mi, ifa, understanding. Kinisou, kinisou. I think that's better. I think that's better. Okay. Oi, ua seni na. O, ua met ita meren senge sound setup nge fichino mi chok chuen wor met si mi sinei. Ai nuku pwe ena e fen ifa we, esenipa ach sipwe fen poputani ren iotek. Sasou. Iwe, nekunion annim ngonuk Jiowa Kot mi napanap non nang. Kinisou chapur ngonuk ren ei manau pochokun ka fang ngenikem. Kose mochen kopwe efeiochu me pwan eti ei sukunen Paipen. Kose mochen kopwe nonnom rem, kose mochen kopwe aweni awem, pwan pwisin pwan suki am ekiek ngeni Ngun mi Fen, pwe epwe erenikem met aipwe apasa, ika pwisin emweni kapas epwe tou seni non awem. Kinisou chapur ach tingor ngonuk non iten Jises. Amen. Me mwen ach sipwe dive in, ngang upwe kan pwan omusomus ren ai se wau nouch kewe phone number nge iei, sipwe ne pwan wau ngenikemi, 671-689-9990, 671-689-9990, ina nouch ena phone number, ika pun mei wor om kapas eis non Paipen nge ka mochen kopwe kokkorikich ikenai. All right, iwe, sipwe ne no ngeni ach kewe kapas eis. Brother, ai nuku non ewe week iwe si left off won ewe subject ren ewe kapung. Iwe, ika pun I remember it correctly, iwe, we need to clarify ngeni pwipwi souneng ion mi fitikich, pun last time we left them off by saying ese wor kapung. Yeah, I think that's really important ach sipwe clarify ngeni chiechiach souneng, what do we mean when we say ese wor kapung ika epwe ifa weweochun? Kinisou ngeni ion ewe e wanong ei kapas eis. Maktano Ouka. Maktano. Kinisou Maktano. Iwe sa fata won ewe last week. Pun nupwen si era ese wor kapung, iwe si mina sefani ngeni, si refer ngeni en usun emon me emon non ach kan wor kapung iei. Tonong emon, a kapung, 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 ewe es tou, a pwan tonong emon. Nge mi chok, iwe sia fata, mi chok wor kapung. Iei sia nom nukanapen kapung. Kich mi, ifa, chon wiser repwe kato kapung. Re chok akkatonakich me napanapach. Iwe, ra era met sia fori a nom non puk. Ra makkei. Ra makkei. Pun ina, epwe, iwe si, ifa, mina ngeni 1 Corinthians 15:51. Sa mo, sa na ia. Iwe, sipwe no ngeni Ewin Korint sopun 15, wokisin 51. 51. Ika pwan mut ngeni ei woch ekis fansoun. Upwe kan pwan omusomusefan pokiten iei ewe translation ika soun nounou nge, iwe sa kuna non ewe ran nge mei ifa we, mei pwan watte sokkofesenin. Iwe, upwe achocho ngeni me anneani me ikei nge correct me nge, me ia we ke ese match seni met mi originally mak non Merika ika whatever. Nge, pun e kan ien usun, eu ekkan doctrine, are minen asukun, nupwen e tou me non Merika, nge era non eu language, a pwan sokkono. Ekis kono. Pun sa wata ach nge a kono seni met. Ewer, ewer. Ika pun e kono ideology, iwe e pwan wesewesen kono. Wewen ewe mettoch. Mei pung. Okay, Ewin Korint sopun 15 wokisin 51, iei met a apasa. Oupwe rongorong, upwe urenikemi eu kapas monomon. Sap kich meinisin sipwe mano, nge nupwen ewe muchunon rappwa epwe tik, kich meinisin sipwe mwittir winino. Sipwe mwittir winino. Wewen sipwe pwata me non peias. Iwe sa, met ewe sise sinei, sa winiti. Ewer, ewer, ewer. Ika u mano mi kup pechei, upwe pwata nge a unus pechei. Amen, amen. Ika u mano ua chinnap, upwe pwata nge ua anuon. Wesewesen anuon sefan. Wesewesen anuon. Iwe ina. Ina ena mystery. E wareto, iwe nge a, ifa, a pwisin wei niffang. Ewe niffang, manau esemuch. Iwe, mi wor ekkan epwe, ifa, fitu fou star won ar kan crowns. Mi wor ekkan epwe, ngang use pwan care. Ika mo, ifa, e chok efou, efou, ese wor, iwe, na, ua chok mwanin tonong. Tonong non manau esemuch. Ina. Amen, amen. Kinisou chapur, pun usun ua nenneno wei ua, sia fatafatoch ren met ei wokisin a aporausa ngenikich non met ka pwan awewe ngenikich. Pwe Paipen mi kapas ngenikich pwe Jises epwe war nge epwe uwei an niffang. Iwe, ifa, ika nge non ei fansoun Jises a niwin sefan, iwe nge, for example, ika ngang ua fen manauata, nge ngang ewe mi kup pechei, nge ua manauata, nge a fen unus pechei. A unus. Ua fen angei ewe niffang. Ina. Ua fen angei. Ina. Ina. Wewen, ua fen eani manau esemuch. Ina. Iwe ekkewe mi, ifa, ngau niffanger, ekkewe esap wor niffanger ra kar. Ina ewe niffang repwe angei. Ina ewe niffang ra angei. Okay, okay. A fen tongeni winir. A tou. Ra fen niffangeni ewe mano, iwe chokkei ra niffangeni ewe manau esemuch. Wow. Iwe, wewen, ewe idea pwe ngang upwe uta mwen mesen Kot. Iwe ngang chok a cheki itei me non ewe puk. Ngang upwe cheki iten Maverick ika mi nom, ra cheki, cheki, cheki. Iwe mwa ese nom iten Maverick, ousap tipis kopwe ne feito ene pek. Ika epwe ina 7 million chon repwe kapung. Iwe, me, esap tawe. Esap tawe. Nge mei chok, mei pung, pun Kot mi manaman, mi tongeni atawe ekkena sokkun. Iwe nge ese ina usun. Ese nom. Ese nom. Me nupwen a angeikich, nupwen sia eita nang, iwe mei wor ena oruen kapung. Ina sipwene apungu chon nang. Sipwe, Awewe, mwa ifa even soro we. Ikan soukuna an sou Bible study. O cheki, o cheki, ese nom, ese nom atewe. Iwe, cheki me non ena puken manau. Iwe ka ma eto. Cheki. Iwe ina usun ach epungu chon nang. Kinisou. Ua pwan chechemeni wokisin, ren chok ai pwe riri ngeni met ena ke era. Fan iten sia nuku nge ekkewe ir mi manau, ikena ir ka repwe wisen fen pwan apungu chon wisen kapung. Ina. Paipen era nge repwe wor nge apungu ekkewe chon nang. Ekkewe re fitata Jises non nang, non kuchu. Iwe non puken Ewin Tesalonika sopun 4, wokisin 16 ngeni 17. Ir ekkewe repwe etekita non nang, non kuchu, iwe ra fiti Jises me no ngeni ewe third heaven, ika ewe nenien Kot ewe. Iwe ir ekkewe repwe wisen komoch ekkewe puk iwe ra kuna pwata men me men ese nom. Nge ekkewe aramas ir mi tipis ra feni asoso. Pun nang, non nang ei. Ra toau seni fonufan. Yeah, exactly, yeah. Non nang ei. Non nang ei re kapu. Ra apungu chon nang. Esap, esap won fonufan. Pwe repwe ta, iwe ra no suki puken manau non nang. Ina sipwe sotuni Aewin Korint, sopun 6, 3 ngeni 4. Mut ngeni ewe chok kapwan ekis fansoun Aewin Korint sopun 6. Wokisin 3. All right, just allow me to get there. Iwe, ien met a apasa. Era, ousap sinei pwe kich sipwe apungu ekkewe chon nang. Iwe sipwe fakkun apungu ekkewe mettochun non ei manau. Era wokisin 3, pwan 4 we. Are ekkei sokkun osukosuk a fis, pwata oupwe uwereno ren ekkewe aramas esap wor wiser non mwichefen? Ina chok ika pwan no foch ngeni 5. Ina pwan anneani foch. Asauemi, ifa usun esap wor emon mi tipachem me neimi epwe tongeni apungu fitikokon nefinen souneng? Nge emon souneng a uwano non kapung an fitikoko ngeni pwan emon chienan souneng, pwe emon soukapung esap souneng epwe apungu. Okay, okay, okay. Iwe, wewen me nge, me non nang kich sipwe apungur. Iwe, ina Paulus e erenir souneng, ma ouse sinei pwe kich sipwe pwan apungur chon nang. Amen. Kose mochen sipwe pwan pwipwi ngeni en, ewe non puken Oruen Korint. Sopun 5. Oruen Korint sopun 5, mut ngeni ei chok pwe chok no ngeni. Ngang ua men wesen meseikiti ach ei topic ikenai. Oruen Korint sopun 5, usun wokisin 10 ngeni 11. Ua pwan come across ei ikenai. Iwe ua kuna pwan sokkofesenin en Paipen Chuuk ngeni nouch ei, okay, en Paipen Merika ngeni en Paipen Chuuk. En Paipen Chuuk ien met era. Pun kich meinisin sipwe uta me mwen Kraist, pwe i epwe apungukich. Emon me emon epwe angei en me niwinin an foffor a fori non manauan, niwinin foffor murinno, ika niwinin foffor mi ngau. Aien ua ewin anneani en wokisin non mano Paipen Chuuk, usun ita nge e fen ngeniei eu sasing pun kich sipwe wesewesen uta mwen mesen Jises, iwe a ma ngenikich emon me emon me niwinin an foffor. Iwe, eu chea ngeniei pwan ei wokisin pokiten e translation me non en King James Version, mei saro, mei ifa, ese wesen taitap ngeni met nouch ei Paipen Chuuk era. Pun met ena Paipen Chuuk era, ai nuku mi pwan wor theology mi involve non. Involve non. Okay. Wewen re translate-ien men, iwe nge a fen wor ar preconceived ideas. I see, I see. I see. Iwe ien met ena apasa non en fosun Merika, era, For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body, according to that he had done, whether it be good or bad. Iwe, non ai ua kan anneani ititin en wokisin iwe, ifa, non ach anchangei an Jises ewe niwinsefan, an we epwe feito non kuchu. It makes sense, eh? Ekkewe aramas mi tipis, ekkewe aramas mi tupwon, non chok ewe fansoun ra angei niwinin ar. They can all appear. It doesn't have to be one, one. Right. They can all appear in front of the judgment seat of Christ. Yeah, for we must all. Nge ena, ifa, ena judgment seat, ena epwe poraus won ie, ina. Masouen non Pwarata 22. Wewen pwe ewe judgment ar, ewer, ar ewe white throne judgment. Amen, amen. Ikkei me kan pwan ikkei ekkoch, ifa iwe. Usun met ena kemi pwan awewei aren perceived mentality ngeni e theology re nukun non, ra chiaku ngeni, nge ra awe aronno ngeni. Nge ach sia kottona iwe mi sokkono seni met originally non fosun Merika a apasa. Paipen Chuuk era nge emon me emon, nge fosun Merika era meinisin. Usun ita nge fan eu chok. Amen. Amen. Kinisou chapur. Ewer, ewer. Iwe, ika ke pwan fetaniti Rom sopun 6, ai nuku, Rom 6, 15, 16. Rom sopun 6, wokisin 16. 16. Era, iwe, oua pwisin sinei pwe nupwen oua fangetani inisimi ngeni emon pwe epwe nounikemi chon angang, oua anneasochis ngeni, oua chon angang ngeni atewe oua anneasochisi. Ika oupwe anneasochisi ngeni tipis, soponon oupwe mano. Nge ika oupwe anneasochisi ngeni Kot, soponon oupwe kuna pung mwen mesan. Amen. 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 Mi pwan ngonuk ach, mi pwan wesewesen a fat. Pwe ma ika non ei fansoun iei, sia fiti Setan, fiti tipis, iwe ina met inetich. Epwe niwin, iwe epwe ngenikich mano. Ewer. Ika sia fiti Jises, epwe niwin, iwe nge sia mwarini ewe mwarin fon. Amen. And amen. Amen. My back is hurting. It's really bad. Iwe a mochen epwe niwin topu a, ipwe ma eniwin sefan. Amen, amen. Apu, ma ita sisini ka feta ngeni pwan me ena category. Apu. Mei pung. All right. Iwe, sia fetanna. Iwe. Apo ita, anean pwe epwene ekis satisfy-ni netipen ewe Maktaro. Maktaro. Ina. Mei pung, mei pung. All right, kapas eis nampa 7. Soposopono seni last week, iwe era, nge emon ita, Tabi, Jeff Reifan. E kapas eis ika inet Christmas non ach namanam, ika religion, ika denomination, whatever. Ren chok ar epwe fatafatoch, ese wor ach religion. Ese wor ai religion. Ese pwan wor om. Pwe ei mwichefen si afanafana an Kot. Amen, amen, amen. Iwe, si chok uwei masouen en Pukepin sia aporausa. Amen. Won asepwan. Amen. Ina chok met si fori won ei show. Pun epwe chommong chon rese weweiti, repwe weweiti. Iwe, ren, ifa, minen Kirisimas, iwe sia wes ne, ifa, afanafana non ewe pun esap December 25. E kon pat. E kon pat. Iwe, ren chok common sense ei. Ewe census esap fis. Pokiten it's too cold. Too cold, a kon pat. Too cold. Ion epwe travel. Iwe, ewe monukon esap nom non, ifa, ekkewe chon mas sip resap nom nukun. Ekkewe shepherd. Yeah. That makes sense. That makes sense. Yeah, from a purely common sense point of view, it can never be. Ese tongeni. Ese tongeni. Iwe, ach ourour pun ina epwe nesopun September, me nepoputan October. Ina epwe somewhere thereabouts. Somewhere there. Ngeni ikena ia ese patapat ie. Atun pwichikar. Ina. Nge wewen an ese affat. Pwe Jises ese mochen pwe sipwe bogged down with that fact. Sipwe honor-ni, yes. Because ika ese wor an uputiw, esap wor riaffou, esap wor mano, esap wor manauta. Ewer. That's the whole hope of Christianity. Nge iwe ke, e chok, ifa, e chok ngenikich me non Paipen pun a uputiw, ikan met e fis nupwen a uputiw, iwe chok a nikitano. Iwe ke, ika pwe en souneng ke celebrate-ini Christmas, celebrate it for the right reason. Amen, amen, amen. Don't celebrate it for the wrong reason. Presents and gifts and Ewer, ewer, ewer. All that, yeah, meinisin ekkena. You know. Ika ke celebrate-ini Christmas, no problem. But just celebrate it for Jesus. Amen, amen, yeah. Amen. In memory of Jesus. Amen. Fen pwan ina atun me napengeni aramas, iwe ra men, ifa, it's the time of the year, ian aramas re pwan focus won Jises. Yeah. Iwe, ai nuku pwan ei good time me an souneng repwe pwan outreach. Non famini me met ekkena. Pun everyone is thinking about Jesus. Nge, just to recap, December 25, sise nuku nge ina ranin an Jises uputiw, pun ese affat me non Paipen. Iwe nge, usun met ewe kiere, esap pwan, ika emon a mochen epwe commemorate-ini an Jises uputiw fonufan non December 25, na, iwe esap, ifa iwe, he or she can do it. Nge epwe fori fan iten Kot. Fen met e kon auchea, e akkawenewen ngeni en second coming. Because we're going towards it. Ese amo pas. Si fefetan ngeni. Iwe nge mei wesewesen auchea pun ma om manau ese much. Iwe si keran was ne fos won ewe, ifa, niffang. Ewer, ewer. Iwe nge auchean kopwe pwata, iwe nge epwe wor niffangom. Amen. Pun kopwe angei ewe niffang. Amen, amen. Niffangen manau esemuch. Amen. Amen. Ina wesewesen met ei e kon auchea, ina met, ifa, ai nuku Christmas epwe pwan ochunna kich. Sise pwan kuna second coming. Ewer. Iwe nge me mwen second coming, mei wor ewe probation. Probation, sisap witi, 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 pun, ifa, ita, epwe kesip. Ina. Pun epwe e week me mwen an Jises epwe war, nge epwe kesip. Noa, Kot a esipa ngeni Noa asamen ua imw. Ewer. Iwe nge Jises era usun ranin Noa. Epwe pwan ina usun ranin ewe Noun Aramas. Amen, amen. Iwe nge, ifa, ika pwe si sinei inet epwe war, iwe ina sipwe tongeni anneani ew wik. Ew wik non prophecy. Iwe pokiten ir me ru sise sinei, iwe wesewesen feiengau ach sipwe put it off. Tumunungau. Sipwe tumunungau. Ua nengeni nouch ei kunok nge a chok fitu unusun second iwe sia tonong non ach ei break. Kose mochen sipwe niwiniti sefan. Just touch base on that. Mwirin ach ei break. Kinisou chapur ngenikemi ren ami pwan fitikich. Sipwe ne pwan tonong non ach ei break, short break, iwe if you have your Bible questions, go ahead. Give us a call, 671-689-9990, 671-689-9990. Ewe watten chofona. Genesis sopun 3, wokisin 10, a apasa, iwe ewe mwan a ponueni, ua rong mwataten om fetan non ei tanipi, nge ua nuokus, pun ua seneno, iei popun ua op. Sisap fokkun tupuno ren ewe tefin, ewe a fen monnota non ewe sossorun, non ewe neni mi fokkun unusoch me ningoch. Non ewe sossorun, ewe fefin a pwata o a fetan non ewe kinamwen tinen akkar o popon asepwan, nge ese sinei pwe a fen feino fetan non an Setan ewe sar. Nupwen Eve a neta, a chu meser me ewe tefin. Eve a sotuni me defendini Kot, nge ese sinei pwe a fen ono non an Setan ewe chunumi ika sar. Iwe, kinisou chapur pwe sia pwan niwin sefan seni ach ewe break. Ika pwe mi wor om kapas eis non Paipen, ka tongeni kopwe kokkori kich non ei fansoun, nouch ei phone number 671-689-9990, 671-689-9990. Ina nouch ena phone number ka tongeni kopwe kokkori kich. If you are following us on Facebook, en mi tongeni kopwe comment down won nouch ena video. Wati om kapas eis me ikena ia, iwe ika pwe sisap kuna iei nge sia kuna next time, sipwe pwan entertain-ini next week, ika inet atun Kot a pwan mut ngenikich. Kose mochen, sopweno me fitikich, nikitu me fitikich ngeni pwe a pwan iei saingonon segment ren Paipen a Apasa live ren ikenai. Iwe, nekunion annim sefan ngonuk pwipwi. Ua men wesen meseik ren ewe, ifa, topic ika ewe kapas eis ika ra chok pwan tou seni. Ren ewe kapasen Christmas me an emon epwe celebrate-ini nge fen pwan kapachenong met Christmas ika ei ekiekin uputiw fen pwan ochunna kich ach sisap fen ekieki wewe waraton Jises. Ewe niffang sipwe fen angei me nesoponon non. Kose mochen pwan emwenikich sefan. Me ren ei, ifa, ipwe mo plug-ini aien, Go ahead, go ahead. Men. Mi wor ewe sisters, ewe Bible Answers Live and John, Amazing Facts. Doug Batchelor. And Doug Batchelor. Iei si fashion-ini ach ei me mwirin. Iwe nge, ifa, mi chommong ar kan, nour kan puk, nour kachito, nour mettoch meinisin, repwe tongeni share. Repwe tongeni share, chokkei repwe tongeni, ifa, katon. Ika annea. Mi free. Repwe pwan tongeni no Bible study ia. Ewer. Iwe, ien nampan neuren. Ai nuku seni ikenai, fetan na sipwe pwan promote-ini ei. 1-800-463-7297. 1-800-GOD-SAYS. Ina minen ena. Iwe, mei wor en puk Three Ways to Heaven. They can, you can request. Request. Iwe ren om kopwe request 1-800-835-6747. 800-835-6747. Iwe. Kinisou chapur. Ekkei ngeni ekkei re nom Merika mo? Seni finfin. Seni finfin. All right. Ma, ika ke fifitikich won ach ei radio, ra tongeni order. Ra tongeni tota won internet, ra tongeni no, ifa, Amazing Facts. Ra tongeni no read ekkan mettoch. Nesen, okay. Ngeni rekkei re weweiti. Iwe, ewe minen Kirisimas ren ei second coming, pwe si ikenai sia weweiti non nomon fonufan. Kirisimas ikenai ese chuen religion. Ese chuen religious. Ewer. A chok, ifa, minen pari, minen niffang. Ese chuen wor ekiekin, ika pwe wor nge, it's very small. Very little, eh? Yeah. Iwe, ina pwata ese wor no ekiekin om kopwe kutta manauom. Om kopwe kutta met epwe okay om nonnom ren. When I was in the military, iwe ekan Kirisimas, tot, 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 from day one until, iwe ese tawe. Iwe ra chok tot, pari, sakau chok. Ina chok. Ese wor kutta Kot. Ewer, ewer, ewer. Ina pwata mei fakkun auchea, ina pwata ira, usun nge e blinded kich, eh? Ochunna kich. Ochunna kich, ach sipwe kuna manau esemuch, sipwe kuna Jises. Pwe i ewe reason for the season. Amen, amen. It's just so sad the way this world is carrying on with Christmas. Usun sokkono. Sokkono. Ika pun ien ewe main reason iwe esap chuen ina. Esap chuen ina. Usun. Met, sia tongeni mwet? Sia mwet. Okay. Sia mwet. Apwe ita mei ponuoch. Ponuoch. Amen, amen. Ika pwe ese ponuoch nge mwaren wor answer. Okay. Mei pung, mei pung. Iwe, ei mefien emon won Facebook itan Sou Pokak Sou Iker. Wesewesen. Uti, ipwe mo, ifa, plug in pwan eu. Pun mi wor ewe John View, ewe, ifa, viewer. E wor an question last time. Iwe neman a ususen atopwan, iwe a pwan repeat-ini. Oh, ewer, ewer, ewer. Iwe, i chok mochen pwe ekkena sipwe tori nge sipwe affataochu ekkei. Mei pung. Iwe nge, om na kapas eis ese, sise poutano. Pwe mi nom non nouch kei. Kich mi fetan ngeni. Kich mi fetan ngeni. Kinisou. Kinisou. All right, iwe, Sou Pokak Sou Iker, omusano tipis, viewers ren me, iei me iteni aramas won Facebook. Iwe sipwe chok achocho ngeni iwe ka pwan address-ini. Me non ewe sukunen Paipen fan ewe December. Iwe, there was a little mention about fan iten ewe inenapen mwichefen. Iwe, ei chon comment era pwata sia chok pwan meseni ewe, ifa, with all respect, fiti ai sufon me nein, upwe wesewesen awora ei kapas eis ika ei memef seni emon nei era pwata sia chok pwan meseni Katonik. Pwata sia pwan chok, ifa sokkun? Era, why you pwan Katonik chok iei a pwan osupwang, a kan pwan osupwang. Iwe, ei, ach ei show, it's Bible show, Bible Answers. But we're going to talk a little briefly about that. Ach ei Bible Answer nge sipwe pwan, ifa, sipwe pwan awora fansoun ach sipwe fos won ekkena. Nge ika pwe, ifa, iwe ka fen era, with all due respect, ese wor, ifa, minen, esap minen eitengawa. Esap minen eitengawa, ina. Iwe nge, this is the truth. Me non, tipwe kutta nei note. Me non ach ei, ifa itan? Kaeo fengen Paipen. Non ach ei kaeo fengen Paipen esap wewen nge, ika Jews repwene kuna manau. Catholic repwene kuna manau. Seventh Days repwene kuna manau. Esap wewen nge ina. Esap base chok won iter, ar namanam, fengen me mwirimwirir, pun re Jews, Jises mwirimwirin re Jews. Whatever. Esap base chok won ekkena, iwe repwene kuna manau. Esap ina. Ese anongonong won. Ese anongonong won na. Mi wor Protestant epwe kuna manau, epwe nom nang. Sipwe era nom nang. Ewer. Mi wor Catholic epwe nom nang. Amen, amen. Mi wor Seven Days epwe nom nang. Ena base won netiper ngeni Kot. Amen, amen. Pukun en me emon me emon. Esap om namanam na epwe amanauok. Amen, amen. Ai nuku, Isikiel 18, wokisin 20. Isikiel 18. Ngeni ei woch kapwan ekis fansoun, upwe pwan achocho ngeni. Isikiel wokisin 18. 18. Sopun 18. Isikiel sopun 18, wokisin 20. Iei met a apasa, ewe aramas mi tipis i chok epwe mano. Noun ewe sam esap angei niwinin an saman tipis, nge ewe sam esap pwan angei niwinin an noun tipis. Iwe ewe chon pung epwe angei niwinin an pung, nge ewe aramasangau epwe angei niwinin an foffor mi ngau. Iwe, ika pwe en emon Catholic, iwe nge ke faithful ngeni Kot, ika ke wenechar ngeni Kot, iwe ina neniom Kot epwe ngonuk. Amen. Amen. Ika pwan en emon Jews, ke pwan fetan tiw pwan non ena an, pwan ina neniom. Amen. Amen. Ika en emon Seventh Day Adventist, ke pwan tapwetiw mwirir, pwan ina chok neniom. Faithful ngeni Kot. Faithful ngeni, ina chok met auchea. Sipwe wesewesen faithful ngeni Kot. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Esap ren ach namanam. Iwe si pwisin affata won ei show, Bible Answers, Puk Pin a apasa. Sipwe chok uwou ach seni non Paipen. Seni chok non Paipen. Amen. Amen. All right. Iwe, ua nengeni, Iwe, mei wor ei kapas eis seni, ousona, sa tongeni move forward. Move, move. Okay. Aweita mi answer om we kapas eis. Kinisou. Kinisou chapur ngonuk, Soupokak, Souinger. Fokkun tirow ami pwipwi souneng, ina pwisin iten ewe aramas won Facebook, iwe sia apasa ekkewe non pwan ach sufon me mennin. Iwe, next page, pun ewe number 8 me 9 kapas eis mei chok riri fengen chok. So I think we nailed both. Iwe, iei sipwene no ngeni en number 10. Seni Farni Santiago. Farni Santiago, ei kapas eis era, ifa usun ai upwe mefi pwe Kot mei nom rei? Ika ifa usun ai upwe kuna mefien Kot ngeniei? Amen. Iwe, ifa, cheki neiei pun a wesewesen kopai seni. O. Okay. Ifa usun ai upwe mefi pwe Kot mei nom rei? Nupwen sia, ifa, sia ngeni Kot manauach. Nupwen a tonong non manauach. Iwe, sise chuen pwapwaiti met mi masouen ei fonufan. Iwe, ai we nom high school. Ai kan no fiti fan. Iwe, ai kan chok base won ewe wichakon me ewe patere afanafan. Ika u sani, iwe, ai no. Ewer. Iwe, niwin to chok, iwe, ai ua pwan eto fori netipem ne urumot met ekkewe sokkopat. Fetan, iei nupwen ua poputa ne study Bible. Iwe nupwen ua ngeni Jises manauei. Iwe a pwan tingorei pwe i epwe tonong non manauei. Iwe a kono met use sani. Use chuen sani ai upwe base-ini ai no fan won ewe mwich ekon. Ika ewe chon afanafan. Iwe a base-ini won met re ani afanafan. Iwe, me mwan u kan sani pwe, ifa, upwe chok tottot. Upwe chok ekiekin tot. Sakau chok. Sakau chok. Upwe chok fouteni fouten sakau. Iwe, ikena, ua ese chuen wor pwapwaen ekkena me rei. Amen, amen. Iwe, epwe ina usun om kopwe sinei pwe ka, ifa, pwe Kot mi nonnom rem. Kot mi nonnom rem. Awewe, ika pwe, ifa, eu pitcher e masou ren konik. Ka ninanong non eu kap. Fetan, fetan, fetan epwe ur ewe kap. Met epwe fori ewe konik? Epwe niu seni ewe kap. Epwe niu a fet. A nifetan. Niu chok. Me, met ekkan orun en kap epwe chechchen. Ewer, ewer. Ina usun tongen Kot. Tongen Kot, ika pwe kopwe anchangei ngeni en pitcher. Konik, en konik e tou, iwe ina tongen Kot. A tonong non en kap, nge ina en. Amen. Iwe, io kan aramasen orum repwe chechchen. Amen. Amen. Ren ewe tongen Kot. Iwe, ina usun netipen Kot. sipwe achochenur aramas meinisin. Sipwe ngenir meinisin pwe repwe weweiti tongen Kot. Epwe wor ar chance ar repwe manau esemuch. Amen. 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 Mei pwan wor kan ene ekiek kose mochen kopwe kapwan mut ngeni. Ewer, ewer. At least ru ekkan wokisin kapwan mochen share ngeni Farni Santiago. Auchean sipwe pwan sinei pun ei manauen souneng ika ei riri fengen ngeni Kot iwe ese nongonong won ach memef. It's not based on our feelings. Pun ach memef iwe mi tongeni sokkofetan ika mi sisiwin. Nge met Paipen e aiti ngenikich iwe sipwe manaueni ei manauen nukunuk. Efisos, okay, Efisos, Ipru sopun 11. Sipwe mochen, sipwe kan no ngeni Ipru sopun 11. Ipru sopun 11, iwe ina pwe won na wokisin 1. Sipwe kan chiechi fengen won. Omusano ngeni ei mwo kan chok. Ma pwata usun ua fen, oh, okay. Ise no ngeni Ipru sopun 11. All right, Hebrews 11. Iei met a apasa. Era iwe, iei wewen nuku. Pwe sia annetata ekkewe mettoch sia epinuku. Sia pwan sinei usun mettoch mi wor, sisap tongeni kuna. Ren ar nuku ekkewe aramasen nom ra kuna iteoch me ren Kot. Ren ach nuku sia tongeni weweiti pwe nang me fonufan ra for ren an Kot kapas. Pwe minne sia tongeni kuna, a efisata ren minne me sise tongeni kuna. Sise kuna an Kot fori nang me fonufan, yet through faith, non nukunuk, esap ren ach memef. Iwe sia tongeni sipwe nuku, nge met Paipen a apasa mei pung. Iwe, ika sipwe no ngeni ewe puken Efisos. Efisos sopun 2, wokisin 8, pwan ekkewe, one of my favorite scriptures. Era, pun ren an Kot we umoumoch, e fosun an Kot, ika ewe irapenges an Jises, an Kot tong. Oua kuna manau ren ami nukunuk. Nge ei manau oua eani esap efisiemi, pun an Kot niffang ngenikich. Ina ka pwan ekkana ru wokisin ua mochen pwan apochokuna ngeni Sister Franny ika Farni Santiago, pun ei manau esemuch ese anongonong won ach, ifa ewe memef. Nge, ifa ewe won ach nuku non Kraist ika nuku non Kot. So we cannot base our relationship ngeni Kot anongonong won ach memef. Nge epwe based won ach nukunuk ngeni Kot. Sipwe nuku Kot. Well, feelings can be wrong. Feelings can change. Nge ach nuku Kot iwe sipwe chok fakkun nuku ika Kot a apasa nge confess your sins, pwar ngeni om tipis. Nupwen sia confess ngeni Kot ach tipis, epwe omusano, mei fakkun omusano. Amen, amen. Amen. Iwe upwan mochen pwan wato pwan ewe. Ewer. Ru chok wokisin. John 15, wokisin 4. 14. John 12. 15. 15. Iwe werin ka opposite-ni ena 14, 15. Okay, okay. John 15:14. Iei met a apasa. Iwe, ami chienei kana, are oupwe apwonueta minne ua annuk ngenikemi, ousap chiwen eita ngenikemi nei chon angang, pun emon chon angang esap sinei minne an samon a fori. Nge ua eita ngenikemi chiechiei, pun ua esinna kemi, esinei ngenikemi meinisin minne ua rongorong me ren Semei. Chiechiei, translate friend. Amen. Amen. Friend. Iwe, pwan sotuni 14, 15. John 14:15. One of my favorite texts. Amen. Amen. Era, ika pwe oua tongeiei, iwe oupwe anneasochisi ai kewe annuk. Amen. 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 Iwe, ifa, sia ingoni won Galatians 2:20. Kanatia sopun 2. Wokisin 20. Wokisin 20. Pwan mut ngeni ewe chok kanikis fansoun. All right, iei ua pwan nom won. Iei met a apasa, era iei minne esap ngang ua chiwen manau, nge Kraist a manau non ngang. Ei manau ua manaueni iei, ua manau ren ai nuku ewe Noun Kot mi echeniei, o fangeno manauan fan itei. Amen. Amen. Ai nuku, Santiago, an Saram na kapas eis. Mwareiti Kot. Amen. Mwareiti Kot. Well, we have 6 minutes left. Yeah, let's plow ahead. All right. We need to get to Mario. Okay. Ewer. Mario a wesewesen, resin utuk. Resin utiwit, iwe a kapas eis fan ru. Mei pung, mei pung. All right, iwe met, sipwene throw in an Mario kapas eis. An Mario kapas eis. Yep. Epwe mwaren masoso netipan. Iwe, ei kapas eis seni Brother Mario, won Facebook iwe ei ita ngeni Mario Mesengau. Nge ka tirou fairo won pwipwi Mario, ewe kapas eis era, nge ifa usun ach sipwe oupuputiw aramas ika pwe sipwe era nge nisou mei tipis. Nge ifa usun chok ach sipwe tongeni procreate. Fokkun wesewesen kinisou chapur Mario. Ita upwe expect-ini ei kapas eis epwe feito me ren emon. Nge mei pwan och. Epwe feito chok me reom. Iwe, nisou esap kapas mi mwan. Esap kapas ngaw. Pun Kot e pwisin nounou nisou. Ewer. Iwe, ese pwan wor eu anan procreate. Me non Genesis ina met erenikich pwe sipwe oupup, sipwe oupup fonufan, sipwe nisou. Iwe, ikkei, ifa, ekkei wokisin, iwe nge naman Mario epwe pwisin no, ritini. Iwe, ese fokkun okkor mo osukosukan ach sipwe chufengen pupunu. Amen. Chufengen pupunu mi okay, mi sacred. Mi pin. Mi pin, mi pin. Nisou mi pin. Nge ma, pokiten Setan a fori mochenin, a ngawano an nisou, iwe ina pwata a ngaw. Iwe nge Kot e akkom nounou ei. Ewer. Era oupwe oupup. Ewer. Iwe, ese fakkun ekis mo, ifa, ese ekis mo osukosukan ren ach sipwe, ita ka atai ewe atai. Annuk. Ese ta. E fen opunueta. Nge sipwe chechemeni pun ei fofforupin nefinen mwan me fefin mi pin. Amen. Sa teni anneani 1 Korint 7:33. Sipwe o, 36. 1 Korint 7. 7:33. Iwe, era nge emon mwan mi pupunu a ekieki usun mettochun fonufan, pun a mochen apwapwai punuan. Ina. Ina, ina. Iwe, ifa, en, uti pwe chosani me non neien pun epwe, ifa, epwe fatafich ai kapas won. Enan wokisin Mario kapas won, si tongeni pwan kuna non puken Exodus sopun 20. Exodus sopun 20, iwe ina epwe nom won wokisin 14. Ren ekkei chon fitikich won asepwan. Mei och. Fetan, fetan. Exodus sopun 20 wokisin 14, non nouch ei Paipen chon Chuuk we e apasa ena fos ousap nisou. Nge ika si tonong non en English translation, iwe e nounou ewe fos, you shall not commit adultery. Adultery, non ach weweiti, iwe ena fos adultery, iwe en emon ne a sikiu me nukun punuan ewe. Ika ka sikiu me nukun punuan ewe, iwe ina met sia kor ngeni nge adultery. Nge nouch ei Paipen Chuuk, we need to clarify pwan. Pun Paipen sia apasa nge ita ren chok ena ousap nisou. Nge realistically, e apasa nge ousap sikiu me nukun punuemi. Mohammed brother, nge ua nengeni nouch ei kunok nge 5:59. A tori nouch ei kunok. Kose mochen ngang upwene kan tingor ngonuk sipwene pwan niwiniti ei kapas eis non ei Thursday. Omusano pun ese, ifa, ese naf ach fansoun. Nge meten iwe chok, pun e chok nefinen fonufan me Kot. Ewer. Iei anon Kot, iei anon fonufan. Iwe anon Kot sipwe procreate, sipwe pupunu repwe chufengen. Ra upup. Iwe, ese ngaw, en nefinen pupunu. Ese ngaw nefinen pupunu. En bed mi defiled. Ewer. Ina pwata Kot e pwan, ifa, era pwe mwan epwe su seni saman me inan. Saman me inan. A chu ngeni punuan. Ra epwe eu chok. Ra eu chok. Ra eu chok. Epwe eu iwer. Iwe, ese fokkun, mei okay. Mei okay. Mei fokkun wesewesen okay omna. Okay. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Sipwe niwiniti non en. Nge ina chok pun epwe ekis mosonoson netipom. Mi okay omna. Kinisou pwe sa tacheri won. Epwe pwan sinei ekis mi fokkun pwan ekieki. Ewer, ewer. Pwan tirou sefan womi pwipwi souneng, omusano tipisach sipwene kan pwan aukati ach ei fansoun chiechi fengen won Paipen. Sipwe pwan chufengen sefan next week Thursday ach sipwe pwan sopweno ach kewe Paipen. Sipwene iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, kinisou ngonuk ren ei fansoun kaeo fengen Paipen. Tumunukem me emwenikem, non iten Jises aua iotek me tingor. Amen. Amen. Iwe, ngang, Brother Maverick, chiechiei, Brother Alex, kapong ngenikemi meinisin. Kapong. Nepwong annim pwan, Happy New Year. Happy New Year.